Che maitei rory ndéve g̃uarã che angirũ. Péina ko'ápe ko fondo oime ne rehendu hína nde la ñakyrãkuéra oñe'ẽjoáma ko mes de diciembre ko péicha ko ñane retãre. Así que ápe ñaime ñandivekuéra ko árape ko ñakyrã purahéi apytépe ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite oñondivekuéra. Ha ko árape ajevalese el Evangelio según San Mateo. Upéi ñarretoma jeýta más adelante la San Lucas he'i'akue, pero akompartise penendie la el apóstol Mateo ohai'akue la Jesús oúramo guare ko yvy ape ári. Ha ko'ápe ko capítulo 1 de San Mateo, versículo 18 ha 19 pengo he'i ñandéve peichaite. Jesucristo oúramo guare kóicha va'ekue. Isy María ome'ẽma iñe'ẽ omenda hag̃ua Josére. Ha oiko mboyve oñondive, María ojejuhu hyeguasu Espíritu Santo rupi, José katu kuimba'e ijoheipyréva. Nomoherakuãvaiséi chupe, ohejareisemo'ã chupe avave oikuaa'ỹ rehe. Mba'éiko ko'ápe la ojehu va'ekue? Oñekomprometéma María omendataha la Josére. Ha ko'ág̃a María nokomentajepéi Josépe la ha'épy oĩ kuri tres mése ipríma Elisabet ndive. Ha ko'ág̃a ojevy jey la ivállepe. Ha ko'ág̃a ou omenda hag̃uáicha ha José otopa hyeguasu la hembirekorã, ichíka. Ha'ekuéra noñenóiti ni mba'eve oñondive ha José he'i, Mba'éiko ko'ápe la ojehúva? Ha'etéicha kóva ko kuñataĩ isériata va'ekue la chendive la ikompromíso, sin embargo ko'ág̃a che aimo'ãihágui ou hyeguasu ha ha'e pono omotĩ chupe oguerokirirĩnte. Ha pe oguerokirirĩ aja ha'e he'i mba'éiko oiméne ko'ápe la ojehúra'e. Ha María ningo ipy'apy añetete ha'e omotenondénte la Ñandejára he'ívape ha ko'ág̃a oheja Ñandejára oakomoda las kósa ojehúva upéi. Ko'ápe José pono omongy'a pe hapicha rekove, opreferínte okirirĩ. Ha nde ha chéngo che angirũ jajapo ko José rembiapo ave. Ndajarekói mba'eve iporã ja'e ñande rapicháre, mejor ñaguerokirirĩnte, pórke ñamongy'akuaaite la ñande rapicha reputación. José ikatúgui opensa hyeguasu rei la che rembirekorã. A lo mejor oñeno ótro barrio ndive, péro ha'e nopensái upéicha. Ha'e omoĩnte péva Ñandejára pópe ha nde ha chéko upévante avei jajapo va'erã la nahesakãmbái ñande la ojehúvape ñande jere, jahejánte upéva en su debido tiempo Ñandejára tomyesakã ñandéve. Ha'e omyesakãvo ñandéve ñande ñakomprende porãvéta mba'éguipa ojehu opaite mba'e. Japókene ñande ko José ojapo haguéicha, japrokura anítei ñapensa vai ñane prójimo-re, ikatu hag̃uáicha Ñandejára resa renondépe jaiko py'a rorýpe ha py'aguapýpe. Ñandejára tanemoirũ ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.